mejuah-juah man banta kerina, kam kerina perpulungen kekelengen kami i ja pe kam ringan. I bas paksa enda sada kemalemen ate, ras rasa bersyukur si tetap ipeseh kita arah kegeluhenta man Tuhan, lako banci sipakeken kesempaten si ibereken Dibata man banta, lako banci siembari kerina kegeluhenta erpalasken kebenaren Kata Dibata. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. PerbahanenNdu si mbisa tetap enda jadi palas gegeh kami nggeluh i doni enda. IajariNdu kami tetap lako banci kami erdalan arah kebenaren KataNdu. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia, Tuhan, gelah i bas kami merenungken KataNdu enda, ngasup kami makekenca, ngasup kami ngangkaisa, lako banci jadi ciken ras tendang kegeluhen man kami anak-anakNdu. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungen i bas wari enda, erpalasken kitab 1 Yohanes pasal 2, iogeken kami erpalasken ayat 14 seh ku bas ayat 17, bagenda katana. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sebab itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sebab itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam janah enggo italukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sebab adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna janah ngena atena, seh maka man bana atena, ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak, si enda pe labo reh i bas Bapa nari, tapi doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Cibarendam Kata Dibata sebagai pengogenta i bas wari Minggu enda. Salam sehat ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Uga beritandu, kai pe si terjadi bas kegeluhenndu, sada pengarapenta i bas Tuhan, tetap kuat dan semangat ras salam sehat man banta kerina i bas kita ndalani kerina kegeluhenta, i bas keleng ate Dibata si nemani kita gedang-gedang wari. E maka sebagai tema si ipeseh man banta i bas wari enda, e me kap ndalanken peraten Dibata. Kekelengen ni Tuhan. Adi ngerana kita, uga kita nuriken kerna pengalaman hidup kita ketika kita ada di dunia ini. Tentu kam ras aku, banyak sekali yang harus kita ungkapkan dari pengalaman-pengalaman kita ketika kita menjalankan kehidupan kita di dunia ini. Bagaimana ketika kita bekerja, bagaimana ketika kita istirahat, dan bagaimana kita merasakan kuasa Tuhan dan anugerah yang Dia berikan kepada kita, tentu melala kal si man turinken i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi i bas kita nuri-nuri e, apakah pengalaman kehidupan kita itu enggo sicidahken i je bahwa kita ndalanken peraten Dibata ntahken ndalanken sura-suranta? Tentuna enda me si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu enda. Sebab jelas kal ikataken i jenda antara ndalanken sura-sura Dibata ntah pe peraten Dibata ras pe ndalanken kai si iajarken doni enda, tentu enda sada hal si petembil kal sipatna, bertolak belakang. Kai si iajarken doni enda tentuna enda tidak sama dengan ketika Tuhan mengajari kita. Tuntuten doni enda man banta tidak sama dengan tuntutan yang Tuhan berikan kepada kita sebagai anak-anak-Nya. Saja ngenca lako banci enda mengingatkan kita kembali. Uga kita ndalanken kerina pendahinta, ngaturken jabunta, mengelola isi jabunta kerinana, baik keuangen, persekolahen anak-anak, ras si debanna. Tentuna kita iajari erpalasken kata enda. Uga kita ngejap kembali bagaimana penyertaan Tuhan yang kita terima di dalam hidup kita. Uga sigejapken enda dirita enda ikawali Dibata, iarak-arakna segedang-gedang perjalanan kehidupan kita. Kekelengen ni Tuhan, i bas kai si isuratken i bas kitab 1 Yohanes pasal 2 enda, enda nuduhken uga perentah si ibereken Dibata, sesuatu hal yang baru yang harus kita cermati di dalam kehidupan kita. Si ituriken i bas kitab Yohanes enda, uga enda doni si ncidahken sada gambaren si nuduhken bahwa kai si ituduhken doni enda arah kejahatan-kejahatan manusia. Enda igambarken Johanes sebagai sada hal si terjadi i bas kegeluhen ketika ia nuriken pengalamen dirina bage pe i bas ia nuriken isi surat enda. I bas paksa enda tentuna melala kal hal-hal si ncedai kegeluhen tatanan kehidupan nggeluh i adep-adepen Tuhan. Selain dari sikap manusianya, melala ka enda bahkan lit pengajaren-pengajaren si papak, si mbabai kegeluhen perpulungen e lanai payo i adep-adepen Dibata. Salah sadana i jenda emkapen semarakna pengajaren, tah pe ajaren Gnostik, si mengutamakan segala sesuatu itu harus diterima dengan logika manusia. Akal pikiren si menjawab ras pe si ndalanken kerina sisi kehidupan manusia. Jadi i bas ndalanken kai si lit i bas doni enda, enda bena-benana adalah dimulai dari pemeteh manusia. Jadi adina sumbernya adalah pemeteh manusia, berarti ini besar sekali peluang menggiring manusia itu menjalankan sesuai dengan apa dalam pikiran dan hati. Berarti semuanya tidak berorientasi kepada kai si iperentahken Tuhan man manusia. I jenda me Johanes nuriken bahwa segedang-gedang kegeluhen manusia, kalau manusia itu mengandalkan logika pemetehna, i jenda me akar dari segala kejahatan, akar dari segala perbahanen si la payo, baik i bas perbahanen, pengerana, bage pe i bas perukuren. I je bena-benana kiniganjangen ukur e lit, i je bena-benana terjadi perbahanen pemberontakan terhadap Tuhan, i je me tumbuh subur perbahanen dosa si ngerimrim kegeluhen manusia. Perbeben si mberat enda enggo cukup mengikat kegeluhen i bas paksa enda. Apalagi Kaisar ngatakenca, la banci lang kerina kalak harus tunduk man Kaisar. Sementara ajaran Kristen si inyataken i bas paksa enda, kita hanya tunduk kepada perintah Tuhan. Kita hanya ndalanken perintah Dibata. Labo banci kita tunduk man manusia, karena pemilik hidup kita, pemilik dunia ini adalah Sang Pencipta, e me Dibata. Jadi kerina kalak si tunduk ntah pe ndalanken peraten Dibata melala kal ndatken kiniseran i bas paksa enda. Melala kal ndatken tekanan, bage pe penderitaan demi penderitaan, bahkan enda nyawa taruhenna si inanami kalak si ndalanken peraten Dibata. Ngidah situasi si bagenda me rupana. Uga enda kita tetap digiring dalam situasi hidup seperti ini. I jenda ituriken bahwa kerina doni ras isina enda, enda pagi masap kerinana. Jadi tidak perlu kita tunduk kepada satu hal si sifatna fana, si sifatnya hanya sementara, tapi perlu kita patuh ndalanken perentah Dibata si menjamin kegeluhen si rasa lalap dingen la ermasap-masap. Kepatuhen ras ndalanken kerina kai si ibereken doni enda kerina pagi e masap, janah enda kerinana tentuna si idalinken kita e butuh pertanggungjawaban yang harus kita tunjukkan di hadapan Tuhan. E maka arah renungen minggu enda, kerina si ituriken i bas ogenta enda, nuduhkensa bahwa diingatkan kita gelah kita enda ngasup tetap setia ndalanken peraten Dibata, amin pe melala kal rintangenna. Ula mundur, ula menyerah. Adi sioge i bas kitab Daniel pasal 1 ayat 17 seh ku bas ayat 21. Uga i jenda teridah Sadrak, Mesak ras Abednego tetap enda setia ndalanken kai si ipadanken Dibata man bana. Mereka setia walaupun kesahna enda jadi jaminen ras taruhenna, tapi kesetianna tetap teridah nembah man Dibata si ipercayaina lako banci nelamatken kegeluhenna. Kita pe bage. Ngikutken peraten Dibata bukan satu hal yang gampang-gampang saja. Harus kepeken kita nimbak peraten ras perukuren doni. Ula sempat mengga ateta nandangi perbahanen kalak jahat. Ula sempat kita enda terintak. Ula sempat kegeluhenta ikut kita ngelakoken perbahanen si jahat. Tapi kalak si ndalanken peraten Dibata, e me kapen palasna keriahen ukur ras pengangkan si payo. Adi keriahen ukur ras pengangkan si payo kerna Dibata, enda tentu keriahen ras pe pengakun ras pengarapenta enda Dibata si merekensa man banta. Enda me si ikataken i bas kitab Yohanes pasal 7 ayat 17. Semua itu anugerah Tuhan bagi kita. Ketika kita mengenal Dia dengan baik, ketika kita datang kepada Dia dengan penuh sukacita, kai pe si merintangi kita la bene keriahen ukurta. Uga beratna pe kegeluhenta, la bene pengarapen, ras apapun yang kita rasakan, selalu bersyukur kepada Tuhan. Enda me si mimpin kita lako banci ndalanken peraten Dibata e alu meriah. Tapi si dalanken peraten Dibata e adina jungut-jungut nge kita, la lit gunana man banta. Kalak si jungut-jungut e belum mengenal siapa yang dia ikutkan. Tapi kalak si dem alu keriahen ukur bas ia, sama seperti pengalaman Sadrak, Mesak ras Abednego, anak perana si cukup mbestang, memiliki komitmen untuk tetap setia. Apalagi kita kerina anak-anak Dibata, seh i bas paksa enda, sehat daging kulata bicara lit gia si sakit, tapi mulut kita, hati kita, bahkan hidup kita, kita masih mampu bersyukur, kita masih mampu datang kepada Tuhan untuk dapat dalam situasi kegeluhen si nanami kita genduari, tetap ndalanken peraten Dibata. Mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah i bas kita ndalanken peratenNa enda, kita tetap dibimbing, kita tetap dituntun, gelah kegeluhenta i bas doni enda, la kita enda ngikutken pengajaren si la payo, tapi ngikutken pengajaren si payo si ibereken Dibata man banta. Selamat mengikuti ibadah Minggu i bas wari Minggu enda. Kiranya firman Tuhan ini semakin bertumbuh ras banci kita radu ras kerina ngikutken ras ndalanken peraten Dibata i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. PeratenNdu si man ikuten kami, enda jadi tendang ras ciken i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah menyemangati kami, erbahanca lit keriahen ukur kami, menambah sukacita dan kesetiaan yang besar terhadap rencana ras perintah si harus idalinken kami i bas kegeluhen kami. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, kami erpengendes ras ertoto man baNdu. Amin.